El bruxismo no solo afecta a los dientes, sino que también puede afectar gravemente tu estabilidad emocional. Muchas personas padecen estrés, ansiedad o frustración, sobre todo cuando el cansancio o el dolor empieza a ser constante. Dormir mal o una tensión diaria puede afectar en el estado de ánimo, en la concentración o incluso en las relaciones personales. El tratamiento del bruxismo también tiene que estar relacionado con el bienestar emocional. Hablar con un profesional puede ayudar mucho en ese aspecto. Actividades como yoga, meditación o simplemente tomarse el tiempo para desconectarse pueden reducir notablemente los episodios de bruxismo. Cuidar tu mente es tan importante como cuidar tus dientes. Ambos trabajan juntos para tu bienestar.